kõigest on kirjutatud, kõigest on lauldud. Ja see, mis veel kirjutatakse, lauldakse, loeb ikka vähem, kostab ikka nõrgemalt. Läbi meretuule, õunapuudes ja kuldnukapoegade näljase sädina pesakastides luuletajate peade kohale. Mida kauem elad, räägid ja kirjutad, seda selgemaks saab, et elad saarel, mis on vana ja kulunud. Ja selle saare all on teine saar, lähemal tulele, lähemal ehk tõelige, kuid kaugemal sõnadest, mida meie siin ütleme üksteisele ja Läänemere tuulele. Valgus ei saagi vanaks, valgus on ikka uus. Valgus on see, mis paistab kaugel tunnelisuus. Valgus on jaaniuss rohus, valgus on küünal käes. Valgus on see, mis paistab siis, kui ta aeg on käes. Valgus on vahel ainult tilluke valge täpp. Valgus on valguse poole teeroda näitav näpp. Pungade sokste läbi paistab tohutu õhtune taevas. Отблески весеннего солнца на стене, на дверях шкафа, на пыльных книгах, на черной холке спящего у плиты кота, на сковородах и кастрюлях, на охапке дров, на окне пережившая, переспавшая зиму муха. В щелях улья появились неуклюжие полусонные пчелы. Ивовые почки еле заметно разбухают. Зачатки каких-то неспокойных мыслей не дают тебе сидеть за столом. Выходишь, чтобы солнце могло красным отцветом понежить твои глаза сквозь замкнутые, сомкнутые веки. Забывая шаль и шапку, забывая обманчивость весенней погоды, забывая, что однажды наше красное солнышко поглотит раскаленную подгоревшую землю. Me usume, et teame paremini, missugune peab olema maailm ja jumalad ja oleme püüdnud sellist maailma ja selliseid jumalaid ka luua. Oleme loonud armastava Jahve, targa Saalomoni, õilsa Taaveti ja vagura ning kurva näoga Jeesuse. Ja oleme loonud mitmesuguseid süsteeme, filosoofiaid, teoloogiaid, ideoloogiaid, panku, tööstusi, kommunikatsioone, infrastruktuure, linnu, külasid, aleveid, laevu, lennukeid, kompuutreid ja kompuutrivõrkusid ja palju, palju muud. See on meie looming, see on ühteaegu meie mütoloogia kui demiurgia. Need on muinasjutud ja müüdid, mis me oleme muutnud tegelikkuseks. Kas neis on rohkem loogikat ja koherentsust kui muudel müütidel? Kas meie käitume arukamalt kui Manabosho ja Tšakabesh? All has been written about, all has been sung about, and what will still be written and sung about means less and less, sounds ever weaker. Through sea winds in apple trees, and the hungry chirping of startling babies in the nest boxes above the heads of poets. The more you live, speak and write, the clearer it becomes. That you live on an island that is old and outworn, and that beneath that island there is another. Closer to fire, maybe also closer to truth, but more distant from words that we hear. Tell each other and the wind of the Baltic Sea. Nii süda kuuleb varisevaid lehti, nii kõigest kasvavast on äkki hale. Nii tõde veretab ja koltub vale, nii kõik on äkki pääsnud endast lahti. Nii meidki tuuleks tuule kätte tehti, nii päeva pärast hämaraks jääb pale. Nii vaatad endast kaugemale, nii Eesti kohal
tuhaks põleb tähti. nii tee on valguse ja vere värvi, nii käid ja tead, see on kui ükskord ammu, et tead neid maid ja mäletad neid järvi. et tead neid jälgi tulitanud luhas, et oled sama armunud ja puhas, kui astud viimase astumata sammu. Если бы этот город мог тише быть, если бы мы сами жить могли тише, раньше слышать и чувствовать, что там тайком шевельнулось в сердце, под сердцем видеть эти бесчетные руки, глаза, чувствовать эту безбрежную нежность, замирающую, еще не родившись, во всем, что рождается. korraga sa avastad, et sinu maailmal ja sinul endal pole enam keskpunkti, pole kohta, kus sa neid hingekesi omaenda kadunud hinge tagasi koju viiad, mida see kodu tähendabki. On töid rohkem kui päevi ja midagi jääb ikka korjamata, koristamata, lõpetamata. Peenrama tuleb kaevata, tara parandada, siis võib minna. Eespingil raamat, selja taga õunapuul lehtivad pungad. Весеннее утро, как одна единственная улыбка, сногсшибательная улыбка первых раскрывшихся тюльпанов, частица иного времени, иного пространства, времени для любви, пространства для крыльев и ветра, уносящего нас прочь от прошлого и будущего, в открытую даль майского неба, где мелькают первые ласточки, их взметающийся полет, вернувший нам третье измерение, свободу дышать и думать о том, что под нами и над нами одна и та же бесконечность.